San Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Jamita di minggu kantate nakinan edehon edenai baru di Jahoba. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Sian ulaun ni apostel biddu 10 sada sahatu 10 walu. Tapai hutihut ma di bagasan rohata hujaha kami ma saluhutna. Panariasonon ni si Petrus taringot tu na masa di Kesarea. Alai dibegi akka apostel dohot akka dongan na di Judea ima. Naung dohot dohape halak si pelebegu majakun hata ni debata. Gabe di badai akan aporsia sian jahurima si Petrus. Dung nakok ibana tu Jerusalem akanin nama. Bongok doho hape tu akahalak naso tarasunat. Jalara manga dohot nasida. Alai jojor sian mulana ma di patorang si Petrus nama sainin nama. Uju namar tangi yang au di huta jope. Huida ma di bagasa todiku mijur sada inganan na bidang. Nama ropat suhi. Tartatan sia gijang rodi joloku. Dungi di nahu panok noti i. Huida ma di si akasiopat pat na di tano. Aka binatang dohot aka nama jirir rodi aka pidong namar tonga langit. Jadi hubegima suara nama dok tuahu. Hehe maho Petrus. Sesiati ma pangan ma. Alai niku ma toka Tuhan. Aidang dung hudai naramun manang nasoias. Alai mangalusi ma suara ipa 2 halihon siya gijang. Unang ramudok. Naung niyasan ni debata. Rodi toluhali do masa songoni dungi ditait masa luhut nai muse tugijang. Dungi tongon di nasa tokini jongjong matolu halak di jolo ni jabu inganan nami. Akana disuruh sian Kesarea madapotonang. Alai di doktor di matuahu. Naso jadi ganggu rohaku madongani nasidat. Alai aku pu dodongan naonomon. Jadi hubongoti hami ma jabu ni halaki. Dibaritahu ma tu hami naung ni idana suru-suruani jongjong di bagasan jabuna. Nama dok tu ibana. Suru ma tu huta jope ma josi Simon namar goar Petrus. Hatahonon ni ido tu ho hata na tau paluhon ho. Rodi sadok isin ni jabum. Alai mamuka dope ahu marjami tadi si. Gabe songgop matod di parbadia tunasida. Songon natu hita dimulanai. Disima huingot hata ni Tuhani. Nani dok nai. Aik do di dihonon ni si Johannes. Alai tod di parbadia do di dihonokku Tuhamu. Atong tung margogo maahu mangabat di bata. Anggo dos do hape siluana binasa basahon ni di bata tu nasida. Songon na tuhita. Akanaung gabe porsia di Tuhan Yesus Kristus. Dung di bege nasida hatai. Hohombe magabe dipuji ma di bata. Akanin nama. Asa dohot do hape. Tuhalak si pelebegu di lehon debata hamubau ni roha. Asa mangulu. Ima sahatna hata ni tuhata di minggutta sadarion. Kantate edehon ede nai baru. Nyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Adong sada barita mardongapoda. Judul libarita mardongapodon. Kursi favoritku di gerejaku. Ima baritana.
kursi favoritku di gerejaku. Hamu akan manginang di sada parmingguon adong masada ina taon manotong hudul di sada kursi molo marminggu. Jadi dang boy diganggu halak kursi si sada-sada. Ikon ibana asal jupang hari minggu akadongan na pengai boto. Unang huduli hamui kursi ni na tadei. Jangan diduduki kursi itu kursinya ibu ini. Hampir sude ruas nihuriai maboto ya kursi si sada-sadai kursi adong di baris patoluhon siap pudi. Isemai inataido dang unang berkamu tu pudi. Inataido di beritahu. Jadi isada tiki adong maruas na baru hiamar minggu di si. Jadi tikiroi na taon na baruon dia nggak tahu apa-apa. Langsung hudul di kursi. Hudul mai kursi. Dung hudul di kursi. Hape ibu dina roi na tanda mapuna kursi favoriti. Nggak huduli na taon. Iberengin na tanda puna kursi. Weh, dang ruas niya kay pere permenda hape na rohana. Ruas na baru do hape na rohana. Jadi daktar dok nga manangaha. Alay siam mulai di si inatay hudul gabi pudi ninatay may iba na hudul atong. Dakke abe bohina manis. Selalu murhing. Siam mulai ibadah sahat tuna amen. Dang sonang rohana. Busi saon. Buah sama dihuduli na taon nakikursiki. Saima di rohana. Amin. Masih jalan emak. Idok kema tuinata dongan na apala paling akrab. Buasa palo asom nakinan inatai. Huboto do berjutu hani. Alay buasa palo asom mu inatai makuduli kursiki. Iboto huru semulai merminggu satu amin. Tukso huboto do manangaha ipola ni perminggu ni. Ninna inataima busi sao. Dang sonang rohana. Dang las rohana. Adong donganna makuduli ingananna. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus. Boy dora si pata songoni perdalanan ningolutta. Molo adong dongatta naing majoluani akan ata pikiri si pata juk doro hatta. Inatai gabidang masuk tu rohana. Hape soino mabaga nga. Roy ba na marminggu. Ala ni kursi favoriti. Gabi mago panadonna. Tu ibadah na dohot Tuhani. Saudara-saudara, pernahkah kita mengalami momen ketika Tuhan bekerja dengan cara yang sama sekali tidak kita duga? Songo sinakinan itu kan. Dang idugay na tenaro ruas na baru kan. Pernahkah kita melihat momen ketika Tuhan bekerja dengan cara yang sama sekali kita tidak duga? Bahkan cara yang membuat kita tercengang dan berkata, Tuhan, benarkah Engkau bekerja seperti ini? Hari ini kita bisa melihat bagaimana Tuhan menggoncang pola pikir umatnya dan bagaimana Tuhan membuka pintu keselamatan yang lebih luas lagi daripada apa yang dibayangkan oleh manusia.
Yang dibayangkan oleh manusia itu yang masuk dalam proses keselamatan itu adalah hanya bangsa Yudea, holak kalak Yahudi, dan dohok tuna asing. Tetapi di luar jangkauan mereka yang masuk dan mau ikut dalam keselamatan itu tidak terbatas. Inilah poin yang kita bisa lihat dari Kisah Para Rasul 11 ayat 1 sampai 18. Kita melihat bagaimana Petrus harus menjelaskan kepada jemaat yang ada di Yerusalem bahwa Tuhan tidak membatasi kasih-Nya hanya kepada bangsa-bangsa di Yerusalem, hanya kepada satu bangsa. Tuhan memperluas wilayah misinya. Tuhan sedang menunjukkan bahwa Injil adalah untuk semua bangsa, semua lidah, semua latar belakang. Taberang mamanginang, dong sahat Apostel Petrus tu Yerusalem, adong perbedaan, adong persoalan. Buasa adong persoalan alana bongot Apostel Petrus tu bagas ni halak naso marsunat. Bongot Apostel Petrus tu bagas ni halak naso marsunat. Naso marsunat di si ima halak naso halak Yahudi. Jaladak kola bongot. Bukan hanya sekedar bertamu. Tetapi Petrus di rumah itu makan bersama-sama dengan orang yang non-Yahudi namanya Kornelius. Mangan ibana dohot halak naso Yahudi. Di pertemuan dohot halak Yahudi jojor ma di patorang Apostel Petrus ahana masa boy mataidai sian ayat 5 sahatu ayat 7 adong sahala letnan seorang perwira Romawi namar Goar Cornelius nama biar mida debata jalana olo mangalehon godang asiasina parsileho-leho dosi Corneliusi tu bangso Yahudi jala ringgas martangiang. Di sadatiki Roma suruh-suruan ni debatatu si Cornelius madok asa dijupangi ibana Apostel Petrus dan akhirnya dia berjumpa sesuai dengan apa yang dikatakan oleh malaikat Tuhan. Dung jupang di mongoti Apostel Petrus ma bagas ni si Cornelius rapdohot pangi sini bagasi ditiki marjamita si Petrus Roma to di perbadia tutonga-tonga ni bagasi mamerengi Apostel Petrus gabe di mana sida di bagasan gorni di bata ama anak dohot to di perbadia hurian itu hatta nani haholongan di bagasan Kristus Yesus. Molotaida sian ayat 1 ayat 3. Dia do masalah na ubay na adong persoalan ni halak Yahudi na adong di Jerusalemi ala bongot si Petrus tu bagas ni naso Yahudi na perjul dada holan ala bongot alai alamangan. Kita tahu tradisi Yahudi mengatakan bahwa Yahudi dan non-Yahudi tidak boleh bersekutu. Dan boy marsaor ala dianggap do non-Yahudi isi pelebegu. Yahudi menganggap mereka adalah bangsa yang tidak kudus. Sedangkan bangsa Yahudi menganggap dirinya, menganggap mereka adalah umat pilihan Tuhan. Jadi eksklusif nasi datang. Hola tu diri na, hola kami do na dipilih de bata gabi bangsona. Ima hadirion ni nasida.
Molo di luar kami si pelebe gudui. Ima hadirion ni bangsoi. Baru di bagasan ibu saya tabereng ketika orang Yahudi di Yerusalem mendengar perjumpaan Petrus, Cornelius dan seisi rumahnya, dang terjalo rohani halak Yahudi parlau ni si Petrus tujabu ni si Corneliusi. Dalam hati mereka berkata, ternyata orang yang bukan Yahudi bisa menerima firman Tuhan. Mengapa ini bisa terjadi? Karena menurut mereka, sekali lagi, holan nasida donatuk, dan yang layak, karena menurut mereka, merekalah umat pilihan. Jala holat tu nasida do haluaon napinatupani debata. Di luar nih halak Yahudi, mereka bukanlah umat pilihan, dan menurut mereka hanya umat pilihan yang sudah digariskan Tuhan itu hanya orang Yahudi. Karena itu mereka tidak dapat hidup bersama. Bangso marga dohot na asing dang boi domu tu nasida. Ima napaduahon. Napatoluhon, ajaran ini juga sudah mendarah daging bahwa hanya mereka lah yang diselamatkan. Di luar mereka tidak ada yang dapat memperoleh keselamatan yang sudah disiapkan oleh Tuhan. Napa paton lupa apostol Petrus, lupa halak Yahudi bahwa ada amanat Tuhan Yesus yang mengatakan, amanat nih Tuhan Yesus. Didok, karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka di dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Lahomamu tulia pertibion dirihamu manasida tu bagasan goarni debata ama anak dohot todi perbadia. Ini adalah amanat agung Tuhan Yesus. Ini sudah diberitakan kepada murid-muridnya. Ini juga sudah disampaikan kepada bangsa Yahudi, tapi mereka lupa akan pesan agung itu. Tu saluhut bangso, berarti dang mardia ibar. Alanihamu kamanginang, sian latar belakang ima. Masih putih hota sian turpuk jamita sadarion. Yang pertama, menjauhlah dari roh agamawi. Roh agamawi yang dimaksud adalah merujuk pada sikap dan cara berpikir seseorang yang terfokus pada aturan-aturan agama yang kaku dan formal. Dan sehingga sering kehilangan esensi, sering kehilangan makna, sering kehilangan spiritual dari ajaran agama tersebut. Contoh sederhana, ringgas doi bana marminggu, alaidang diteda de batang. Ima contoh sederhana. Nasai holan mengikuti aturan-aturan. Ringgas doi bana mangalak kahopak na tu gereja, alaidang diteda de bata. Dia berpikir kalau dia sudah melakukan ritual-ritual atau aturan-aturan agama itu, misalnya orang Kristen ikut ringgas domar mingguin na, tetapi dia kehilangan makna, esensi spiritual ajaran itu. Lapatan ni namar minggui, hola rodo, marede, mulak, sai kosong sude, idolapatan na. Marminggu, alay dang pajupang dohot de bata. Lungud doroha sa ngoniate. Roi balay dang pajupang iba, hulului do disi, bohini de bataki, alay dak pajupang. Saya tadok hulului do disi, bohini de bataki. Kita nggak berjumpa. Martang
Martangi yang alai dak persea di tangiang na. Martangi yang alai dang persea di tangiang na. Piga-pigarin na lewat adong iberek kamu na di media yamang inang. Alayaw saulut tu inatan nama buan anak nga sekian rumah sakit Adam Balik Medan bakke na tabrakan di jalan sekitar Dolok Sanggul Lautu Sorkam ya. Adong ambulans sa Medan mabuat mayat ni anak nga do ambulanson inatay di Jolo. Iba na do supir di Jolo mayat di Puri. Hape sepanjang perjalanan di sekitar Dolok Sanggul tabrakan ma mobil ambulanson do truk. Mate ma supir di ambulanson. Mayat di ambulanson dope. Ina taon na mabuan anak na di bagasan na berduka cita do iba na mabuan anak nga sa Medan Lautu Sorkam mayat do na binuan na. Tong musay Jepang nga mayat supiri. Ibu amma tu Sorkam. Sahak may bana tu Jabuna. Parjolo daktar jalon ibana. Didokon ibana masongonon na dunga. Boa sabay no musongonon na masa Tuhan. Tungi jolo ni si malolok kumadua bakke. Anakku sada supir di ambulansi sada ina. Tangis ibana. Alay adong mahurwa na paingot-ingoton. Semua indah pada waktunya. Holani do hurwa idokon na paingotonon sude ulido ditikina ina. Alay daktar jalo iperbedut tong ison iperben ni natay. Daktar jalo iko soni mau mabuat bakyaw hape berengok kumusi bakke ini mana. Alay disi Hirana liluma satokin. Dia tidak bisa menerima kejadian itu. Tungi do kojol matu ibana martangiyak ko ina dangadok tangiyak saunari ina. Hiado hamu songoni di pojok ni rohamu na. Ibangi do hamu martangiyang alai daktar jalo muna martangiyang tu debata. Ada saatnya berdoa tapi tidak dengan hati. Martangi yang doi bana alai dang di boto lapatan ni tangiang na. Berminggu alai dang pajupang dohot debata. Martangi yang alai dak persea di huaso ni tangiang na. Molo taida di 2 Timotius 3 ayat 5 didokon mereka menjalankan ibadah mereka tetapi pada hakikatnya mereka menyangkal kuasanya, mereka menyangkal kuasa Tuhan. Roh agamawi holan didok doi bana karisten alai dak ke apa Jepang dohot debata seperti ragi di dalam roti yang bertujuan hanya untuk mengembangkan roti itu, tetapi tidak sedikit pun memberi nilai gizi ke dalam roti tersebut. Roh agamawi dia melakukan hanya seremonial biasa, tetapi makna dan esensi spiritual tidak tinggal di dalam dirinya. Ido naniulani bangso Jerusalem, bangso Yahudi. Songon na dibaritahon di terpukon. Katanya mereka umat pilihan. Tapi ketika Petrus pergi ke rumah Kornelius, mereka tidak siap menerima orang lain untuk menjadi saluran firman Tuhan itu. Songon nina tenakinan, holak kudul di bangku patoluho siapudi, daktar jalo nina tei. Gabe mulak balgingi bana sia gereja. Dang ngadong nyaman todina Allah dang di jalo ibana Tuhan imian di bagasan ngoluna. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, itulah yang bisa kita petik yang pertama. Baru napa dua iko boto otado iya haluaoni
dang holan tu bangsa Yahudi. Keselamatan itu adalah milik semua bangsa. Keselamatan itu terjadi secara universal. Marhite panidangyon ni Apostol Petrus di bidu 10 ayat 34 1 35 didok. Nunga takas di ida rohaku naso si ida bohi de bata. Naso si ida bohi de bata. Sian ganup bangsa do tahejak kononna akana makabiari ibana. Jalan namang ngulahon hati goran. Takut kepada Tuhan dan takut akan Tuhan dan melakukan kebenaran. Daksi dabohi. Nakinan na marjami tao dinamod dengan 80 pitu ya, 80 pitu. Pitu anak konna. Tolu bawa pak berua. Sia mapahupuna, tolu macicina. Huberek siya ni. Hola saya nakin neng mula kautuson. Ito rijalang keluarga iyaw. Idokon. Inang pendeta, ala hudok ko disi. Biasa na manginang niku. Molo dung borha omak niba dok bapak niba. Si pata dang dihasi holi anak ko nibe bagas hatubuan na. Bagas hagodangan na. Na adong dona tua-tuai. So na mamangulu do peneng omakku. Mula kau tu balige. Kakakku abakku adekku. Alamin na tua-tua ini mah. Coba kalau orang tua ini sudah tidak ada. Bohado. Olo do peha memarpungwak kana marhaha maranggi. Tohore marang daun ima pakta. Alana adong gope na tua-tuaon. Si papa alana adong dope bapak niba omak niba. Omakku marsahik noeng, hudok ko tu baru ku joy buat jotike asir aku dang boy deba cona ngau sayo natangis mau natari hubereng boy ni omakon. Satoki kipas, satoki marsahik, satoki nipas, satoki marsahik. Ambil dulu tiket mama. Tiki mangolu do ibana. Boy patu pau nak kana denggan. Molo dung mate dang dibereng be. Tunggu lama, mana tahu nanti ada kerjaanmu. HP hari Kamis tu radio maestro ang. Naki kudo ketua laki. Boy dope. Boy dope hamu pajup pangakana marhaha maranggi. Fakta do, realita do. Alana mangulu dope o maodo bapaon. Ima pengika niak kapinopar. Boy mulak muse. Tuhu taha tubuanna. Benar atau tidak bisa kita lihat di realita kita masing-masing. Jala hudok. Ahado. Lagu edde hasiholan ni inang boru tambunon. Ternyata kembali lagi kantate. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Ede na iboto hamu? Ikon Yesus dodong aku sahalak kuliludo. Rapon Yesus boya monang talumu suinaro sude johita dang mabiarau disi. Tuhan Yesus dongaki sa ihu tonoku Yesus oloha kunama. Ima pangoluhon, ternyata kematian itu bukan membuat dia kecewa, tapi di situ dia dikuatkan. Bertahan 20 tahun marsahit. Alai maredde do ibana tu debata. Ima posni rohana, bahwa bukan hanya orang Yahudi yang mendapat keselamatan itu, tapi universal. Halak batak pedohot do marsaulihon haluauni. Hidok muse. Yesus ngoluni tondiku hodoha porusaki. Sude.
dene baru. Mulai dene baru panguluhon. Mulai dene baru perubahan. Pertobatan menuju pujian. Pujian itu tidak lain adalah memuliakan Tuhan. Amin. Alanita berang namusena mangikut. Didok dison kantate edeo kamu ma ede naibar. Ainunga di pabain ibana akka halongangan. Alani di jodoh hitalau mangedehon Jehovah marhite ede naibar. Nakina pahopuni opusi selsi do nakina nita he. Opusi selsi. Mare de may ibana duk say tikting. Edena nakperohaon dohot dagikon salpusian portibion alai di bagasan Tuhani dapat tu dohangoluan nasitong. Walaupun roh, walaupun jiwa, walaupun daging ini lenyap dari dunia ini, tapi kehidupan kekal menjadi milikku. Kesaksian dari kantate edenai baru diakkan naporsea. Karena itu amanginang yang pertama, jangan pernah membatasi kasih setia Tuhan. Ingat dakolan halak kita, dakolan halak Batak, dakolan HKBP Reformanda, nadi Palua, dakolan HKBP Lembang, nadi Palua, dakolan HKBP Sumedang, nadi Lehon de Bata roha hamubaon. Alai lomodo rohani de Bata, manang tuwi senanaing pasahaton na, isenanaing paluon. Hak prerogatif itu hanya milik Tuhan. Allah bebas mengaruniakan keselamatan itu kepada siapa saja. Tetangga kita, teman kerja kita, bahkan musuh kita sekalipun. Ibu Tuhamu amanginang pergumulan namin na di Lebang. Adong piga-piga ruas nakaluarkan. Alay tolu minggu nasal pusian nakaluaron romu setuhuria. Ibu Tuhamu dak tutup pintu. Ala tu hatedang menutup pintu tu kasih songoni. Mulak maho. Mereka satu keluarga datang. Saya mengatakan, rohamu tu garejon, boto hamuma. Molo rohamu tu son, ikon gabe jol mana burju di jolo ni di Bata. 3 minggu mereka bersama-sama dengan kami. Unak pala paingo-ingo na ipuri. Penghakiman hanya milik Tuhan. Kamu datang saja, itu bagian dari pertobatan. Jadi proses ningoludak kita mabain, proses hidup menjalani hidup itu Tuhan yang membuat dan mengarahkan kita. Hidup bena hamu mulak ni perjahatido tumadik kodalanna ido nani halomohon ni debata. Dakke alo morohani debatai parjahati terus gabe perjahat. Ingok mana di siamun ni Tuhani. Ahai dokon saingok maau dung sahat ho Tuhara jaumi. Rode bata marhite Kristus sadario dohorap doho tau di paradise. Kapanpun pertobatan itu mubaho Tuhan membuka pintu maafnya. Omma tabuni namar Tuhan. Saudara-saudara, karena itu kalau tadi orang Yahudi protes dengan perginya Petrus ke rumah Kornelius, alaidung diajari si Petrus nasida di patorak sude nama sai dang lomo-lomo ni si Petrus lau tu jabu ni si Kornelius, tapi itu karena suruhan Allah melalui malaikatnya. Dan ketika Petrus berkhotbah di rumah Kornelius, Roh Kudus Tuhan nyata gabe diri di mana sida dungi Roma natoropi Roma nasida tiki disi didok si Petrus. Bukan kita yang mengatur Tuhan,
Tetapi biarlah Tuhan yang mengatur dan memimpin kita. Layaknya Tuhan tidak membeda-bedakan siapapun. Di pasal 10 ayat 34 dari Kisah Para Rasul didok, naso si ida bohi debata. Saru parohita di joluna. Saudaraku, ingatlah bahwa tidak ada pembeda-bedaan siapapun kita, karena itu kita layak di hadapan Tuhan. Karena itu siapapun kita, dosa apapun itu yang kita lakukan, semua molo olo hita dipaubat tot diperbadia, gabe olo hita bertobat, maka kita akan dilayakkan di hadapan Tuhan. Kita tidak layak merasa lebih hebat, lebih kuat, lebih berkuasa, dan memandang rendah orang lain dari kita. Singkirkan itu dari pemikiran kita. Mulak mahita tudalan nasi tong. Audo ibena hape sarupa do di joloni debata. Molo hubek kami nadenggan parjabar maiba hape di haluaon na pinatupan Tuhani. Imamian di roha nang pikirata. Haporsyota na mangulu maima baik kita manada Tuhani. Bahwa bagi Tuhan keselamatan itu adalah milik setiap orang. Dakkolam marga si majutak, dakkolam marga si tanggang, sude marga rodisi. Karena itu kembalilah, bertobatlah, lakukanlah yang terbaik melalui nyanyian-nyanyian barumu kepada Tuhanmu. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangiang mahita. Mauliatim ali Tuhan nungahu bege hami hatam nabadiyai. Pasu-pasu Tuhan hatami. Bohal nami may madalani ngulu nami. Asamu bahami Tuhan siya nakahagiot ni daging doho pikiran nami. Asa huboto hami Tuhan madalat to dalan hanguluan. Napi natupam diaka parsauran nami. Doho akka dongan nami tarlumubi doho toali Tuhan. Porsia dohami Tuhan, disudiak kapakubasyon nami di hasiang anon. Dangadong nalipe siyan pamerengam. Atong homa na hupa tujuluhan. Lao makubasi hami saluhut na karuas ni huriam na adong di HKBP reforman. Siyan sikola minggu remaja na poso na tua-tua nami di ingananon. Saibayan na sida Tuhan. Toktong mamuji ho, dia kasudi pergumulan hidup. Naboy maben nasida mungkin gale, dia ka panadaw tuho. Alay molo say hutangi ho kami hatami do hanguluan. Hatami do gogo tuhami. Gabi boy hami Tuhan, madalani sudi ngulu nami.